Dam kim hang maw, lawm le gualte. Tu zingsang nipi zawh ni nih ni, nipi zawh nitak, nipi zawh ni nih ni nitak. Tu zingsang khualzinna khat tawh ka vai zakai in ah, tuni nai lang bang a zakai suak hang ei maw. Tua tu kha sung nung kha i pat i thungaihsutna, i lungngaihna, i thalaknate tu zingsang zom kik dih ni. Topa Jesu singlamteh tungah mite adinga a nuntakna hong piak khit takteh, Pilat mangpa kiangah mite hawh hi. A masa hawh masa pen kua hiam cih leh Arimathea khuami Joseph Pilat mangpa kiangah hawh hi. Hih Arimathea khuami Joseph pen mi mawkmawk hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a hun a phak lo a Pilat mangpa kiangah hawh zo, Pilat mangpa kiangah pha zo cih pen mi mawkmawk hi lo ding hi. Mi thupi, mi lian, mi ci thei, mi theih, mi zahtak. A tawpna ah Rom ah uliante zahtak khat hi ding hi thawhthawh de ve, hi hamtang de ve. A hang pen Pilat mangpa kiangah pai in ah hawh in ah Jesu a kivui theih nading va ngen hi. Tua mah bangin Pilat mangpa kiangah mi pawlkhat va hawh leuleu a, biakna makai pawlkhat va hawh leuleu in ah bang va gen leuleu hiam cih leh Jesu kivuina han a kicin theih nading phalna va ngen leuleu uh. Hih biakna makaite leuleu bel Rom ah kumpite in amau tawh nasem khawm dinga a nei uh hi. A kimu zong a buaipih ding mah zong hi, biakna makai teng maw. In tua thu hih han a kicin theih nadingin thu hong pia in a cihna munah tu zingsang tuni taka i phawk ding a phawkhuai bang hiam cih leh sihna zo a thawhkik nading lampi ah, sihna zo in sihna aw na gu koi a om hiam ci a zawhna tawh thawhkik nading lampi pen bang hiam cih leh singlamteh le han lampi tolh loh phamawh hi. Pasian Tapa Topa Jesu Khrist mahmah in zong sihna zo a thokik a, sihna aw na gu koi a om hiam ci a nang le kei in i tangko theih nading Jesu in ah tua thawhkikna lampi vangliatna tua thawhkik nadinga singlamteh lampi le han sungah kivui kul hi. Guallelh vai ci vo maw guai? Guallelh vai mahmah. Judah kumpipa ding ci a, Messiah ci a, a lamet mahmah uh guallelh cih taka guallelh a tawpna takteh a kivui nading a han nangawn mi a kawma kivui hi zen in ah guallelh huai lo mahmah. Tua guallelhna lampi, beidonna lampi, lungzinna lampi Jesu in na tawn. Jesu in tua lampi a tawt takteh a nungzuite hi Peter-te lawmta teng, Jesu nungzui Mary-te lawmta teng tua lai munah bei dong inah lamet bei in, tua singlamteh lampi hi ta leh, han ah kivuinate hi ta leh, amaute a dinginah lametna, beina, beidonna kuampi hong hi mawk hi. A Topa uh singlamteh tung kikhai mawk hi. A Topa uh han sung hong kivui mawk hi. Tua mah zong Topa Jesu in a tot lampi hi a, nungzuipite, Peter zuhte te lawmta teng, Mary te lawmta teng in zong tua lampi na tuak uh hi. Jesu in tawna amau zong tuak a, tulai thu um nang le kei in zong tua beidonna i tot hun, i tuah hun, i thuak hun om hi. Ahi zongin ah ute naute, tua beidonna pen a tawntung thu hi lo hi. Tawntunga beidon nading hi lo a, a hun a ciangtan khat bek, phalna a ciangtan khat bek a om ahi hi. Peter te, Mary te lawmta teng a tua bang kawmkal ah lametna kiukiau khat na nei uh a, a Topa uh thokik ding cih pen bel um buang, um lo buang inah om uh hi. Ahi zongin a sawt loin han sung pan tho zo cih tawh, tua a lamet beina, a beidonna kuampi uh pen tua mun lian mah, tua hankhuk lian mah, mihingte nuntakna hih lai mun a tawpna hi cia hankhuk a tawp, bang hi a, a tawpna hi, a tawkkodok hi cia a ngaihsutna uh tua mun lian mah lametna kongpi hong suak hi. I nuntakna sung khat veivei bang i ci tam, ahih kei leh bang ka ci tam, bang ka tuak tam, bang i tuak tam i cihna mun mah zong lametna kongpi na hi thei gige hi. Hancingte na cin hang, hih hancin nading phalna hong pia un cia phalna ngah a, a cin uh hang, tua lamet beina, beidonna, a tawkkodok guallelh vaina mun a kilh sawm, a dal sawm mihing tate dal zo loin tua lai mun kekkek mah lametna mun, lametna a selhkikna mun, a selhkhiatna mun hong suak a, tua lai mun panin nungzuite, Mary te, Jesu thokik hi, thokik hi, thokik hi cih a theih nung uh ah Peter te nakpi takin ah tua lametna in ah phong lo kik a, nasia takin ah teci pang ngam uh a, nasia takin ah a nuntakna uh kham ngam uh a, a Topa ding nungta ngam uh hi, kipia kham ngam uh hi. Tua guallelhna tawkkodok a tawpna han mual beidonna mun, lametna kongpi hi ding cih mite in thei ahih ciangah a kilhcip, a khakcip a cin uh hang kuaman khak zo lo, kuaman cing zo lo hi. Thawhkikna mah in ah zo kik hi. Tua ahih manin tua lai munah opcip a, tua lai munah awkcip a i om khak leh tua vangliatna i mukha kei ding a, ahi zongin tua lai munah Pasian vangliatna, lametna kongpi hi, a selhkhiat nading hi, vangliatna tha i muh nading hi i cih leh tua lai mun beidomna kuampi lametna kongpi hong hi ding hi. Topa in ama thupha tawh hong behlak sak hen aw. Lungdam mahmah ei, Topa thupha.